Skangther aini YouTube channel nai ye tongnai takhu mkhu hanao phaiyong, India bai India ni phathar wo chini jati, chini baithang je thing, chini Bru baithang je thing tongnai rao no nang no skangther wo khakchangmo hambai ya phaiphi ou. Hing khe bo channel no nai ye tini Kaubru mchi ye nai tongnai joto no skangther wo nang no khaphang ni khakchangmo ya phai ye nang no juha nai tongnai hing ye palma saingphi ou. Tini yo kautma le bo sei. Lai thanngnai yo chung joto si ou, Facebook, WhatsApp, YouTube, boro wo voice record betha khe ksaih ye thanng ha, khorang chouhmo ma betha khe ksaih ye, tini mobile wo pho, YouTube wo pho, WhatsApp rao wo hoihlai hoihlai khe brouh gbangma ong ye thanng ha. Abo le tma hing khe kauchema chini Bru spa wo thanngnai rao ni khupor sei. Bai tre chini Bru phathar wo thanng ye samung, phathar wo samung thanng ye tang tongnai rao, brao ni yo tongmung chema jaja khe nuhmo ni dei yo. Tini yo aboro wo Central YBA, Young Bru Association, headquarter ching ye kau baihkhouhmo rao se tini yo nrao bai khe sa na le nai hing ye, nrao no palma saingphi ou. Point joma wo, thaibroi kau ou. Abo no tini yo nrao no ang the the khe ye kaham khe ye sakhnari nai hing ye palma saingphi ou. Abo se khosning sisa ang samchumo tong ou. Tini Young Bru Association hingmo khe Bru Juaing Mthoh hing se. Bo le tini Tripura mang ya, Mizoram mang ya, Assam mang ya, je thing zaga chini Bru painji, chini Bru jati tongnai rao, chini Bru baithang tongnai rao panda wo se bo khe, tini YBA branch kroima phungthou. Hing khe Mizoram ada para wo khe chini Bru wo pho, Young Bru Association hing ya mani, Young Mizo Association hing ye ada Mizoram wo khe chini Bru rao tongpai ou. Abo rao no pho nrao bo sirimo kautoing le nrao thing pho tong ou, nrao thing pho si ou, souh nai, joto, nrao panda pho se hing ye tini ang samchu phimsong ha. Aro bo ye skangther wo, taoh wo keha keha khe nalai nai khe na, skangther wo khe ba le, bo chounglaimo khe, miya khe saldouhma May wo Sorbojoi Reang Memorial Hall wo Young Bru Association ni Central Committee hing phi ou, top, houhgra thaoh ni level wo chounglaimo se aro wo tre tre dol rao pho no tongpai ou, aro wo kau kathaoh ri tongmo khe bodei khe kathaoh ri phi ou. Kehama khe, YBA ni helpline, YBA no siri thaima, helpline hing phi ou, saikau bai khe, kau khe, Kaubru bai khe nangkhruh naima mdu sing sna, abo ma phone number ri ou skangther wo bono nrao si ye laruh lai ra di. YBA ni helpline ang bo screen wo pho no ri nai, hing khe nrao no lekha wo pho no phnuh nai, bo phnuh tong ou. Hing khe mkhu bai pho no ang sa nai, phone number ang sisa naikhlai sa nai, bo no joto mchi nai palma saingphi ou. Abo khe kehama phone number khe 9366441486. Boro no call khe mi nai. Tre the number khe ba le 8413017955. Boro no call khe mi nai. Keha tre kehama khe ba le 9862275901. Boro no call khe mi nai. Tre keha khe ba le 8414893114. Bo khe YBA Young Bru Association ni nangkhruh naima mdu sing sna. Nrao phathar wo thanng ye samung tang ye, tini jajama bipot majama mai ya le abo le sasuh mai ya. Nrao ni bipot se jodi kláimo tong khe, bo helpline number taoh wo rimo nang screen wo pho no phnuh nai. Boro nrao call ye siri mai ong ye ang skangther wo samchum sei. Hing khe taoh khe point wo thanng nai. Kehama kau ong praomo khe bo rao se, broi rao bosi 21 ni tola le ma thanng ya hingmo se. Broi rao bosi 21 ni tola le ma thanng ya. Abo buktui ma thanng ya sing khe phathar wo samung tang ni ma thanng ya hing ya kau khe spa wo phungthou, tini housekeeping di, je jama restaurant phungthou, je jama chini janja ni para ni phathar ni tre zaga wo thanng ye broi rao srai khe kau joto mchimo khe company sing sna. Company yo ma thanng ya hing ya sa, bosi 21 ni tola ni broi rao phathar wo samung tang ni ma thanng ya. Abo chung joto si nang nai, para moi sing chini para wo chini nouhsing khoro bai chini je thing yo pho thanngnai rao tong mi sing khe chung boro siri ye chung haba la nang nai. Bo song ha, bosi 21 ni tola, 21 years ni tola ni broi rao ma thanng ya. Khe kethamma khe tre point kethamma ni phisna kethamma khe ba le bo se, thanng ni skang wo bo si 21 kaha, 27 kaha bini. Bung phathar wo samung tang ni thanng ni ong tong ha, thanng ni ong khe bung skangther wo abo brao ni para ni YBA rao ni sikhruhmo lekha la nai, YBA bai police rao ni sikhruhmo lekha bung ma la nai. YBA bai police sikhruhmo lekha lapai ye, o bo Hamkoti le bo si pho ka ou, bung tang thanngma zaga khe are sei, are sei, are sei hingmo ma thik khe ye, YBA rao jangsung jangsung khe bai verification se kau bai khe hing yag ou, sungsuhmo ma paisouh phuh wo YBA ni lekha lai brao thanngmai nai. Hing khe tre thaima khe ba le, bsainang bai kaohlainai rao, married bai divorce hingmo, bsainang bai kaohlainai rao ma thanng yang nai hing yagphi ou tre mungha. Boro wo ada khe ro ang sa joto no srai khe taohsa samchumo le, ada khe bsai tong daoh se bsai no nouh khuinang se bihih se phathar wo samung tang ni re thanng ou. Kaoh le kaohlai ya. Are pho bsainang, bsai tong daoh ye bihih se tini samung phathar wo tang ni baihkhouh thanng ou, aro ada khe hamya tang thanng ou, kaham tang thanng ou, bai ye nouhsingkhor nosto ongma sar bai ye bsainang rao ma thanng yang nai. Tre mungha khe kaohlainai rao. Jokhon kaohlai ha hing khe re thanng, kaohlai ha hing khe re thanng, khemo ma, abo dei ma brouh ma thanng ya nai. Aro bai ye thanngnai thanngnai pho aro para ni YBA rao bai tini sunglai kulai kho verification sungsouhmo kaham khe khe pai ye, o bo brouh le, bo broi le thanng pho mchang, bo broi le bodei khe ong tham nuh de ong ha. Para ni brouh rao are khe ye YBA rao chounglai ye, bo le kaham no ma thanng, thanng pho mchang hingmo ma ni khui le ma thanng ya se ong ha kau khe. Ada khe thanng droihma ni tini kaoh khe khnaih di re thanng ha. He abo dei khe ma ma thanng yang nai hing ye tini yo bo kauthai tham, tini yo Central Young Bru Association rao pass lai ou. Thaihama khe ang uchih sa snam phi nai. Thaihama khe bosi 21 ni tola rao ma thanng ya. Thainoima khe thanng ni thanng ni pho, bosi ká ye thanng ni pho, para khor ni YBA bai police ni sikhruhmo ma la nai. Thaithamma khe ba le, bsainang bai kaohlainai rao ma thanng ya ong nai hing ye tini yo ro wo YBA Central Young Bru Association rao pass lai ou. Aro bo ejo bono chung pura khe nai le tini Young Bru Association ni OB President Secretary brao mang le mai ya. Je Bru suh Young Bru hing yag ou, je Bru ni juaing rao suh le chung YBA sei, chini daito sei, bono chung naichong nai, chini society, chini para muising taoh nosto ong ye tong ha. Bsainang bo thanng ou, bsanang bo thanng ou khe tongmo no chung mthaoh nai bo panda wo tini yo bono daito lanai le nini aini sei. Aro bo ye bo kau no chini Bru manang wo chung kau la nang nai. Tini Central YBA ni ching bo kau baihkhouhmo sei Tripura region region no bo aini kau no nrao si ye, nrao joto ang no ang information brao ni bislái yo ang rim se, ang no ri di himba ang rim se, aro bo ye bo kau no nrao je thing zaga wo nrao ma siri nai, Assam tongnai pho, Mizoram tongnai pho, bo kau no sirilai sirilai khe ye, tini bono chung haba lalai nang nai hing ye palma saing ou. Aro bo ye police wale joto suh sikhruhpaimo sei bo information. Aro bo ye tma bai bodei khe ma khe mi sing khe gbangma broi rao phathar wo thanng ye lachi kri nuh ri ya chini jati no brom phi ye tini kutai thui ya nuh anai bai lachi kri abo dei khe ye broi kla lama nalpal kroi khe ma betha khe chini jati yo taoh skal wo bang ye thanng bai ye bono mthaoh nai bo panda wo tini Young Bru Association Central Committee rao chounglai ye bodei khe aing no ong praolai mi sei. Aro bo ye joto bono pura khe nai le nini aing yakpha se tong ou. Chung chini nouhsam ni broi bosi ká ya thanng khe chung salai na, chini nouhsam ni broi bsai no thap kaoh ye thanng khe salai na, chini nouhsam ni broi bsai tong nouh thanng khe chung salai na, aro bo ye bono pura khe nai le nini aini duty sei. Aro bo ye jodi se sa ya thanng ye nang aro wo bipot apot khle thoi thanng de ong ha je maimung tong pho, chung si ya, ong khe samung tang dera ye jati no nosto khe nai ong khe chung bini sahka wo aing dei khe ye brao no punishment ma la nai hing ye chung joto Young Bru Association Central Committee ni tini ang joto bislái yo tini sirim se, aro bo ye bo lekha pho no nang nuh khnai chung ou. Bono chung joto chini Bru je thing zaga tongnai India bsing yo je thing zaga tongnai no bono siri sirilai sirilai khe chung Bru rao, chung juaing rao, tini YBA hingmo tei pho samo chung Bru juaing sei. Tripura ni Bru mang ya, Mizoram ni Bru mang ya, Assam ni Bru mang ya. Tini yo YBA yo member fee ri ye tangsing tongnai rao mang ya. Je brouh juaing, nung Bru ong ye nung juaing sing khe nini duty se bo, nini tangmar se, nini daito se nung si ye, bono chung phaing le nang nai. Are ya sing khe bo chung kau baihkhouhlaimo le are ong nai hing ye ang joto no sirphi ou, bo kauthai thainoi information Young Bru Association General headquarter ni sing kau baihkhouhmo no nrao no sakhoih khnarimo ba ye, joto no nrao no khakchang ha.